Rimchaksoa sakantikon ia da·salni skanggipa video-na, angni bimingko Bikram Sesang ong·a aro da·o na·song niangenga. Ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik July 10, 2020, Sukrobar sal, sakantinan salnam. Ripengrang, an·chingna bilongen dal·gipa bad news ba bilongen dukni kobor. Ia koborrangde ong·achim ia corona virus-ni a·sel ba corona virus-ni gimin an·ching Meghalaya-o mijal attamo adita sak manderang corona virus man·aha. Aro da·o total number jen active case ong·achim ua sak 95 ong·a hoe. Ia sak 95 corona virus man·giparang donga an·ching Meghalaya-o. Ian adita number-rang tangdoaha salsaon. Ian bilongen dukni kobor, aro bilongen namjabatgipa kobor ong·a an·ching Meghalaya-na. Maina ia koborrangde indake ong·a, ia BSF, jerangan BSF ka·engachim, ua BSF-onisa man·a a·bachengaha, ba BSF-o adita manderang corona virus-rang man·aha. Unigimin M R Nongbri, jean East Khasi Hills-ni DC ong·achim bia order on·aha, ia campus-o, jean frontline headquarter ong·achim BSF-ni headquarter ba campus ine aganna gita man·gen, uko mijal attamonin containment zone ine declare ka·aha ba containment zone ine mohorko su·aha aro mohorko su·ani ja·mano ua zone ba ua area-ko jean BSF headquarter ong·achim uko contaminate ka·aha. Da·o uno saoba napanga ong·ode ba u gita re·sota dosota ong·a ong·ode ua area-o jean napanggen ua quarantine rona gita nanggen, ua an·tangni noko dongna gita nanggen. Indaken jemangan Shillong area-o dongachim, ian Shillong area dongachim, na·simang ua biapchi re·angpanabe, ong·jaode bilongen na·simangna namjawa, maina da·ode BSF-rangnikosa man·enga. Unigimin haida an·chingni state-o lockdown ong·ani chance donga. Maina inditan manderang man·engaha, manderang man·oba BSF-san man·kuenga da·ode. Unigimin an·ching minggipin koborona re·angskana. Minggipin kobor ia an·chingni Meghalaya-ni ong·a aro ian cabinet meeting-ko ka·aha mijalni bako an·chingni CM aro iano dingtang dingtang topic-rangni gimin ba agenda-rangni gimin golpoaha. Ian mingbonga agenda-rang ong·achim aro ia mingbongaoni anga minggniko na·simangna aganangna sika. Ia minggnio ia indake ong·a, jemangan da·o indita corona virus case batmitingo mask-ko ganjawa ba mask-ko gane mingna ong·katjawa uarang first-gipade 500-ko fine gamna gita nanggen. Ue jemangan ia mask gandija roramgen public place-o police-rang uamangko nika ong·ode 500 fine ra·gen. Ia Meghalaya gimiko je biapo ong·gen. Indiba working, jogging, ua attamo ka·giparang ba pringo ka·giparang uarang maikai ong·gen ukode ma·sija, indiba salo bajar area-rango ba aro indake dingtang dingtang bosturangko ra·na re·ango mask ganja ong·ode na·a 500-ko gamna gita nanggen. Indiba changgni nang·ko rimamana ong·ode 1000 ong·skagenok, bai double ong·genok. Na first-o rimgen nang·ko uno na 500 gamjok. Second-gipa rima ong·ode nang·ko 500 ra·skagen. Niken ong·a aro minggipinde ian ia roster system minggipin dingtangmancha ba gital rule-ko jakkalgen. Ia roster system jekon rule-ko mija skangrango pass ka·ahachim iano jerangan disable, jerangan mikrong kana, ba indaken jak kora, ja·a kora, aro indaken dingtang dingtang be·enni bako neng·nikanirang dongachim, ua neng·nika man·giparangna bilongen good news. Ia an·chingni Meghalaya sorkar iako decide ka·aha, chanchisipe kamrang, PWD-ni kamrang ge 25-rang donga seat. Ua ge 25-oni ge·sa seat-de ua disable person-na ba ua niken ja·a kora, jak kora ba indakgipa manderangna ong·gen ineming an·chingni sorkari parakataha. Aro iakon namen namnikaha ba ia bisongna bilongen namgipa ong·a, maina bang·bata changon ia disable manderang adita poraia qualify ong·oba bisong neng·nikemna re·na man·dikemingna re·angja. Indiba da·ode uamangnaba kamrang donggenok ineming janapataha. Niken an·ching minggipin koborna re·angtaina. Minggipin kobor iako NEIGRIHMS-oniko man·engachim aro NEIGRIHMS Hospital jean Shillongo dongachim uako shutdown ka·aha ba bon ka·aha adita salrangnade. Maini a·selo ia batanggipa sal somoio 1 tarik July 1 ong·achim uno saksa BSF-ko ua hospital-ona rimangaha, jean NEIGRIHMS ong·achim aro ua hospital-ona rimangemna uko test ka·ahachim, ia test ka·ani ja·mano bini case-rang corona negative ong·a. Uni ja·mano biko non corona ward-o donaha aro donani ja·mano salbrini ja·mano beben ia 4 tarik July 4-o bini symptoms-rang ba ia corona-ni chinrang ong·katbaha, uni ja·mano biko ta·raken test-rang ra·aha aro mijalo biko corona positive-ko man·aha. Indaken uano NEIGRIHMS-o je dongachim ua gimikko shutdown ka·aha aro uko containment zone ine donaha. Da·o mikkangchi iako maiko ong·gen ba ia order-rang basako kulina gita man·gen uko agankuja. Indiba BSF-ko da·o Corona Care Center-ona rimangaha, ba Corona Hospital-o rimangaha, jedakode ua BSF-ko name sana gita man·gen. Indaken da·o NEIGRIHMS-de bilongen danger area ong·enga. Uno donggiparangba bilongen danger ong·aha. Maina biko ua BSF-ko corona man·gipako unona rimangaha. Niken an·ching minggipin koborna re·angtaina. Minggipin kobor je an·ching batanggipa sal somairango ia 27 June ba June 27 tariko jemangan ia Khanapara bia ong·gipachi re·angahachim, ia government-ni car pass-rangko misuse ka·achim, uamangni kosako ge·sa report tariaha aro ua report-ko tarimina da·o government-na ong·aha ba government-na on·ataha. Jedakode jemangan bisongni ba government-ni car pass-ko misuse ka·ahachim, jakkalna gita on·gipako biarangnasa jakkalachim, kamrangna jakkalgija uamangni kosako report tariaha, da·o government-na on·aha. Aro da·o an·chingni sorkari iani kosako maiko action ra·gen uade sorkarini jakosajok, maina bisongni sorkarini on·gipa lekkako bisong namgija gita ba namgija dake jakkalaha. Uni a·selo bini kosako ba bisongni kosako report-ko on·aha. Dake an·ching minggipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor ia Dalu area-ni ong·a aro ian West Garo Hills-o ong·achim. Lekin je West Garo Hills-o ia BSF camp-rang dongachim. Lekin BSF camp-o ia BSF-rang batanggipa July 6 tariko ia firing ka·mitingo, Nokchi firing range, uno BSF-rang training ka·manimina 1 baji minit adhaon dontongahachim. Lekin uno bi·sa sakgni ba sakgittam bi·sarang jean bilsi 12 mangsan ong·gen, uamang napaha aro napemina je guli dongachim, ua BSF-rangni guli jekon gona man·jahachim ba ga·gatahachim, gomitingo ga·gataha, tekmitingo adita gulirangan jakkalgen maina uno training-sa ong·enga. Lekin training ong·mitingo ua gulirangko jakkalanio misfire ong·gipa ba gam·gijagiparang gulirang uno ga·akgipako bisong kolamaha aro kolamemina hatturichi dokaha. Lekin hatturichi dokanio ua gulira bretkujani a·selo, jakkalkujani a·selo ua guliko hatturichi je salon dokaha ua bretaha. Aro bretani ja·mano ua me·a bi·sa jean bilsi 12-san ong·kengachim bini jakasi bilongen mata buako man·aha. Lekin uko joljol treatment ka·na gita Dalu hospital-ona rimangaha. Lekin uamangni kosako da·o namen treatment ka·enga ua bi·sarangni kosako maina bisong ia guliko ra·aha. Bisong haida bisongba bilsi 12-san ong·kuenga. Lekin mamingkon ma·sijanaba donga, ia bretama bretjawa, indiba bisong ua gulini bimang dongachim, ua tabis dakgipa bimang gulini uakosa bisongde ra·na gita am·achim. Lekin ua basakalka bretaha bisong an·tangan ma·sijaha maina uko doktepaha hatturichi. Lekin bisongni kosako da·o treatment-rangko ka·enga. Jedakode bisongni jakrang ta·rake nampilgen. Lekin an·ching minggipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor iako Assamniko man·enga aro ia koborang aiao inmanariang ong·a maina mijalo je corona test-rangko ka·achim uno police sak 402-rang corona test apsan positive-ko man·aha mijalo. Indaken aiao inmangipa katta ong·a aro ian bilongen dukniba ong·a maina police-rangan saa ong·ode sawa an·chingni rogipa biaprangko ba sawa an·chingni state-ko, sawa an·chingni Garo Hills-ko, sawa an·chingni Assam Hills-ko aro indaken an·chingni North East-ko protect ka·gen ba ia bobilrangniko warachakgen ba ua duty ka·gen. Lekin ka·donga na·simang ma·sipagen bisong ia dakgipa situation-o ga·ako an·ching Meghalaya-ko ba bisongni Assam-ko indaken an·chingni North East-ko sawa mancha nirokgen. Lekin bilongen dukni kobor sak 402 manderang ia corona positive-ko salsao man·aha, uaba police-rangsa. Lekin an·ching minggipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor iako Biharniko man·aha aro Biharo bobil dolrangko je Naxal bobil dolrang ong·achim lekin uarangko mijalo encounter ka·aha aro encounter ka·anio bisongko man·aha lekin sakbrirangde bobil dolrang siaha. Ian police force-rangni lekin special police force-rangni bilongen namgipa kamrang ong·a ba bisong namen iako ja·kude mingna bisong sruk sruk planning ka·emina bisongko gona gita man·aha. Ong·jaode ua manderang adita manderangko nosto ka·genchim maikai bisongrang bomrangchi ba indaken silai gulirangchi mande namgiparangko so·otgenchim. Indaken ua police-rangna hats off. Minggipin kobor iako Kanpurniko man·enga aro ia koborangde indake ong·a, ia jean Vikas Dubey bia saksa criminal ong·achim aro adita police-rangko so·otaniming aganenga aro uano mijalo uko encounter ka·aha aro encounter ka·anio man·aha. Una skango ua mandeko arrest ka·na man·achim, ua mande arrest ka·gija, an·tangko surrender ka·gija namen kataha aro gario katmitingo uarang police-rangba aditan rikaha gario, indaken joljol biko srape mingna gona gita nangaha maina ua police officer-ni kosakoba guli goahachim. An·ching filmo nikna gita man·gen. Maikai saksa gundako ba bobilko police-rang rika ong·ode uno maikai fight ong·a. Indaken mijalo fight ong·aha police aro bobil baksa. Indaken ua criminal-ko bisong rimnade man·jaha indiba biko so·otnade man·taia. Indaken an·ching minggipin koborona re·angtaina. Aro bon·chote minggipin kobor ripengrang, ia mijalo je koborrangko man·engachim ua Delhio 7 tariko saksa TikTok kal·gipa me·tra jean bilsi 18-rang ong·kuengachim ua an·tangko so·ote siaha. Haida ia maikai siaha darangan ukode agana man·ja indiba agananirang gitade ia TikTok-ko ban ka·ani a·selo ia indake daka. ba bia depression-o re·angaha ia TikTok-ko ban ka·ani a·selo, ba una skangon bia depression-de donga. Indiba mamingko step-rangko ra·jachim, indiba mijao je an·chingni Modi government ia Chinese app-ko ban ka·na gita on·ahachim. Lekin uni ja·mano bia aditan depression ong·bataha aro ong·batanio ia dal·gipa step-ko ra·aha suicide ba an·tangko so·ote siani. Lekin ia bilongen namjagipa ong·a ia suicide ka·aniara, maina an·tangni family-koba dukni ong·ata, an·tangni ripengskarangkoba, aro ian ge·sa app-ni a·selsa, uan TikTok ong·a. Lekin TikTok kal·giparang na·simang indake dakjachina, maina TikTok-de temporary app-sa. Ba TikTok-de ge·sa mujra ka·ani ba uno chroke roani apps-sa, unigimin chroke roana mangmang na·simang iako dakpanabe, na·simang Instagram-chi re·angemna indake dake rona man·gen. An·tangni janggiko nike TikTok-na mangmang galpanabe ripengrang, anga na·simango mol·mola an·chingni A·chik chadamberangko. Ripengrang, an·chingni news-den matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela, A·chik a·song tangmangchina.